Kardom, pini nanglitum birta pi abang atum aphan chorolo, netum kechoningri pen nanglitum kevang apot. Alam abang ke kelang ke jarso lamso nangnak, seta labang ke far reaching effect, mo aphi anta labang alam dokokji. Nelitum ta aphrang pen ke talk show alongsi ningjechot lapen dharna alongsi ningjechot, ketok pen pipe pinlang, pini si kepi. Athema hala East lone, West lone DFO office, hala dak East Division. East Division. Labang ke, laso overbridge selam lote, hala ilitum pu-an ining kachethe lapen ining karong, ketheklong an matha thekpik atum mathasi, poisa ta khoros-o si la selamlo. Lake non dipthippo. Dipthip chot ta kali. Non karjulong ke laso apot dak pen pondetpo, tuk pondetpo. Kaprek adim. Ha, akaprek adim. Tar mane alam abang lapulo, akaprek adim mesenji mene, seta monit atum theklong-o-edet adim hedi, hadak si bidampo. Ketheklongne adim lo mati non kedo ke. Ketheklongne adim lo. Along aprek ponpo pulote la apar theklongle muchot adim si ponpo. Lapen ke hala Semson Sing Ingti apark along. Hala ta Semson Sing Ingti apark abang ke henonedetji mene, ha arum dokokpo la. Arum dokokpo, monit atum theklong-o-elo. Non ason chichardak kalilo. Theklongledetpo la. Theklongji, kopuloma thekrim hedi monit atum matha krang tithipo ke lang-o-edetpo la. Ilitum laheihui akumlin kopi apotsi kebi. Ilitum laheihui akumlin kebi ke non a-generation, non a-ove, lapen mo aphi a-ove ta ilitum adet kachinghon, akhei kachinghon, aphrang ahut kachipiduk, amethang apran chipidet atum aphan akumlin anke langra, ining kachepethethu aphan bodi la. Monit atum aning chepethethupo la theklongsi, neta la alangli son, ba alangli par sose neta klemji pu risomar okarjang atum ta mathapo. Ba monit atum anke mathapo. Lason aphansi ilitum la kumlin kebilo. Lasi monit atum ketheklongne athai si laheihui ke itum kebi. Anke non ke kapetheklongle akam si klemronglo la. La anchot ta kali la. La hadak pen dak nangkele adim anke dak ke commercial a-value abang ke avelo. Dukan ke dak bi seta ale do-elo dak ke. Commercial value hedi, commercial viability pulo English ke, labang ke avedetpo lake. Dukan non hala stadium anung anatthu dukan bi-olo, hala dak ta bang kenamji atum, kedamji atum komrepo lake. Arumpo ke. Athik thete bang ajo phuber kedo barso barpi ta kedoji mene. Laheihui adim ke mo aphi nai cheplangji ke. Lasi nelitum lake kroidunde pulo. Laso a-flyover ba overbridge non kapit keklemji pu dak Diphu a-town ke non amat keklem nangnelang. Klemklepin pen ili ke, ili un. Poisa jongsi do pulo tangte, pu-an khoros un pulo tangte, ladak traffic jam kapavedetji aphan ke hala Rongbang aklam pen, Rongbang aklam ke non hadak dak bus stoppage pu bodi, bus stoppage hadak dak doji. Hala bus stoppage isi do mati hala Rongbang aklam adung, bang e pupu Chutia Nala pu. Chutia Nala pu ke juta juno dak. La Rongbang aklam pusi pu hala field abang Rongbang aklam. La Rongbang aklam pen pu arvi anatthu ta ekrong, ar-e anatthu ta ekrong, tovar jongsi ajam kethe selamdet lote, dak ke gari ke traffic jam avedetpo ke. La anchot ta kalilang. Hala rong town achar kedo atum anta ale long-ojilang ke ante. Hala puta dukan puhar dojilang ke ante. Monit atum ale doji. Hala dak pen ha university adung an papeledet non. Ai mepikpo labang ke. Lasi nelitum kasuggest. Lasi CEM aphan pini lo ta pidamlo, pen alangliphan than ta thanlo, alangli nangdengdunlo, langpo pusi pu. Seta nangthan ke, lahelo je Rongpharpi Rongbe lapen la Semson Sing Ingti a-park an ke dak pavedet si along kaprek si pondetpo. Nelitum kachini ke labangso akam ke lake bidi kanglim lake komatne atum. Ili pu ingtungtedetlo. Komatne atum bidi kanglim pensi lake keklem. Amat itum rat atum mathakrang. Amat overbridge dopo tangho itum ta, Mohanogor ason pusi mathadun rong le. Seta neli ke New York anta, America New York anta overbridge kata ke ong-e-o le ma. Bang overbridge bi ingtungte ninghok ta. Lapen Delhi, New Delhi ta. Hala keplan vek abang, bang overbridge along ta selam le. Overbridge ke non aphi si selam thu ke ante. Aphrang abang selam le pin pensi keklem. Ilitum ta lason thakthaksi la Rongpharpi Rongbe a traffic island abang ke pethe muchot ta melang le, labang ke. Lapen along kaprek ta pethe muchot ta melang. La kapethe muchot pen jerso jersa eviction keklem ke thangta monit atum aning oi-edetji ke compensation jongsi pidet lote. Lasi nelitum kipu ke labangso overbridge kim nangne. Lake batai si kimdet lote, la hini akumlin thu ke hadi, ilitum theklonglelo lake. Ako la kapetheklongledetji aphansi, komatne abidi kanglim pen lake keklem lake. Itum council asor kalidet mene. Council asor aphan, pulo ma kaphusolai Assamese ateng pen pudam lote, ka-instigate lo kopine do. La pupe te laso akam klemkle. Traffic jam lake do-o ta kalilang, thangta kalilang. Lake itum traffic jam ta ave. Ako lake non lirseng apot ke avedetpo. Dak concrete si dopo mati di, cement iron si dopo mati di. Diphu thang ok thu muchotpo, jerso ke non apar ke, chethan aling seta. Apa ya? Non la, climate change ahut, lasi la kapaphang ok muchotji aphan ke ili klem nangne pusi nelitum matha. Lapen hala, commercial viability ta paluksan nangne pulo neli matha. Lapen la jasemet kethenei abang ke, la itum ning kachethe, his phurkimo along kedo, ilitum a hero, anokbe, heihui atum akumlin ke, dak pen katerek pon ke, ba kapisun ke, ba arum bikok ke, lake klem nangne pusi nelitum, council aphan ta choningrilo, akopi DC aphan ta pidamlo, lapen additional chief engineer aphan ta pidamlo. Lahelo, nanglitum aphan kethan kangtung. Kopine arju-ilang te arju tame. Sir, tangte la Rongpharpi Rongbe lapen Semsonsing Ingti akumlin keplanglo di bidi kanglim pensi keklem po lasi komat abangphuji sir la nanglitum pen neli kamatha pu ingtungtedetlo, nelitum chinilo seta pu ingtungtedetlo. Nanglitum anta chini tamelo. La ilitum, inglong arat atum aphan kapivirji aning kehang atum hedi. Latum si klemlo. La nelitum toklo nangtum porhe tame. Naklang ko ba. Inglong arat atum aphan kapivir kangtung atum do ke mati. Latum si klemlo lake. Son thakthak si hedi, Kokrajhar ta do. Kokrajhar ta hadak Rupnath Brahma a park lapen a statue dolo. Amat ladak amat overbridge selamdet. Amat overbridge akung si dokoklo, Rupnath Brahma a statue lapen a park harum dokoklo. Kasa urso kalilo nangke. Jok ta hadak kedamdetlo. Athak pen bang kangthok kadokave. Kangthok ke aning kehang pen le Rupnath Brahma akumlin aphan kangthok ke kalilo he. Eta matha krangpo bang ingthokdetlo. Ba phi ingdetlo. Lapuson lo je plang ke. Hadak ta lasi lason thakthak do-olang. Nang ilitum non ningje nangkokpon te. Ilitum la National Highway kaselam along along pen ke pangtuilun titi. Haladak kopilo keklem nangji, pangtuilun nangji. Mathatha. Non Langhin ke pangtuilunle di. Pu-an a-town angbong ta pangtuilunledet di. Pangtuilunle. Seta nanglitum langnon. Haladak, Pokaigaon, Rangalu along. Nagaon adung Rangalu along. Hadak pangtuilun ke di. Pangtuilun pen hala beha pepar komat atumlo kanahok hadak. Aphrang ke Karbi atum adukan saisi ke hadak kedo. Langlu Karbi atum adukan. Lapen langmum kedo atum ta do tema. Latum do. Amat non pangtuilun, amat hadak hithi ta nangvirdet ason. Aphrang hithi mepik ke ta. Hala, han pini ahithi hedi, kemenei lo hadak, non avedetlo. Anke langdam thutha, Pulo hadak hithi dokok apotsi la pangtuilo nangji pu pu lahe. Neli a project director aphan chingki longlo. Ante hala Kothiatoli along pi apot pavedet. He? Langlo ma nangtum. Kothiatoli along pi apot pavedet. Do nangji hadak ke Sariali thulang. Hadak ke. Seta pavedet. Athema hadak mat atum lo hadak kedo. Yo. Lale langdamnon. Lapen ako dothulang. Nanglitum ha Jagiroad le podokdok. Amsoi. Lang Amsoi adung. Langlu atum a cultural pinene do-o ke di. Lapen puke Langlu atum adukan do-olo ahut isi. Non ningkan 30 bak aphrang. La kim ke ako. Amat abangke la ponpidet, laso pangtuilun bikok. Dak ke monit ong-ong apot pangtuilun nangji pu kali. Seta bang pangtuilun selamdet. Amat non ke hala ahithi so ta virdetlo, pu cultural pine kedo-an ta jok ta langlelo non ke. Development jok ta klemklelo. Jo. Lake bidi kanglim pen keklem ke. Ante nanglitum la mo pen nangli pulo. CEM aphan sitame labangso nanglitum lo pajir ponpo. Lake nanglitum pen suggestion lang lason lo ma la flyover adim alternative mate la krongni atovar krongthom lason si. Krongni atovar pusi neli dak ketok. Krongni atovar hala dak Rongbang aklam pen pu university an. Pu arvi anatthu ta, ar-e anatthu ta klemdet nangji. La jong ako la kali pu ante hala Phonglangso alangroi. Koliani pusi pupu. Hadak non ta sungpik. Di nanglitum jok ta chini. Non arve kejang bom ahut kap un-e ho asap ta. Gari pen ta kap un-e, gari ta bang puloman doi thorji lake. Lang ta. Lapu. Haladak pu-an urgent pi apot klemkledet. Haladak le klemdamnon. Dorpikji haladak ke pu-an keding ti ta akam avedet le hadak abangke. Mane lalo hedi, di gitu kan tunggu lama ke. Karbi Anglong Autonomous Council pen ke development. Anon BJP government abangke development pu pensi jasemet alangtum kedamtang election aphong aphong ta campaign lo. Lasi non dak Diphu town along flyover kebiji pu ke lake isi development lo. To choklo, development keklem nangpo. Lapen alangtum la-an a-scheme kethe kevan. Lake heno pune pudunlo, mesenlo lata. Voiphit seta alangtum jongsi la-an council pen la-an a-scheme kevan thek, la-an atangka ke-ong aret lang. Lapulote aphrangsi abangke itum Karbi Anglong konatma inglong aso kedo, konatma Karbi arong kedo, haladak pen nangpachingthur paphrang le alangtum klemnon. Kopima pulote inglong akedai kedai non anta osomar atum school charli thai bi. School ahensi chainong bisi domrui domrui. Teacher atum chedamde. Kechedam un dahai mene. Tat kedamji atovar si ave. Konatma Karbi arong. Hospital kecheponji kesodet ahut kedamji aphan kacharchong, kacharchong. Lang roi do, lang do me phan pensi keparsi hapu kedam dam, jo lason. Lasi aphrangsi hadak atok ano pen le nangpachingthur puson tang pute mesenji. La-an atangka ke-ong aret puson tangte. Dak ke lake unnecessary lake, akenangsot adim kali la. Athema mo pen president na pulo. Traffic lapu-an kejam aret pu adim asi kali lang lake. Lasi, laso atangka abangke konatma Karbi Anglong along akenangsot nai, nai. Dolong kedon nangji adim abang le, ponnon thak phun phunnon dolong don nam lamoi. Hala phan menang kacheparding cheparjok plotpo. Hala hospital kecheponji keso ahut kacharchong abang kacharchong adim abangke gari pensi chepon longpo, tovar mesen pulote. Lasi nangtum ha chuni ridun kangtung. Lahenlo lam ke. Amen lanchot ta kali lang. Hala pu Jengkha anatthu kedam atovar. Kup kumayang langroi ho hala. Dolong na anta tangte ningkan 10 ta selo bo. Monit ta thijai lo da. Ha? Amtereng kali. La. Amreng. Amreng kali. La Jengkha lele ko he. Jengkha. Tovar along. Jengkha Telehor. Oh, Telehor adolong. Petang de hala petang serak sita ke me apotlo. Hadak monit ta thilo ke. Da. Accident ulo. Tele hor pu he. Halaso alangroi, hala tangtedet non anta. Hala petangdet sita me apotlo. Lapen hala kopi alangroi ma jong ho, hala la Amlong alangroi, body. Hala dak ta non anta kai thengpi adolong lang ke. Thengpi adolong lang ke. Hala klemdet ta mele. La, mane neli ke la council aphan ka criticize kangtung ke kali dei. Muthe suggestion si kepidun kangtung. Suggestion pidunlo lapen la non keklem abang keklem nangne pulo netum pu ke. Hala identity abang sudah. Identity ilitum aphan identity kapaveji akam si lake keklem. Bang bidi kanglim pen lake. Ilitum mathadun krang. Lasi nelitum kachiningri ke lake historical lapen ke cultural abostu ke dila. Lasi ilitum cultural society ta do, lapen historical keklem atum ta do bodi. Alanglitum ta laso alam abang doklipkledet nangji pusi neli alanglitum aphan chiningri. Therak memeji ba ning oi memeji. Lasi hini jongsi dak pen katerek pulo tangte. Mane monit atum theklong muchot adim si kapedo nangji, angeno kapetheklongleji aphansi ili keklemji. Lake itum lake hala kabodmas atum si, kachalak atum si hadi, lake bidi kanglim ene klem lake. Itum mathadun krang titi he, ilitum aja atum ke. Nelitum anta lo, kechengko ke mathadun tong thekthe he. Dah aphi mathalo kopi apotlo la jo pule. Pini DC ta, okala, DC aphan than le, ma DC ke neli laso alam abang mathathepin lang pu. Alangli ta. Flyover kenangsot. Flyover konat nat si lason kebi thap ma. Dei. Already National Highway along klem-etlo. Along along. La economic power kapaveji aphan hedi, lasi klemklem. Nangpujo. Ha konat ne pen nangthik la. La itum aphan kapivirji economic power itum aphan paveji putu ke hedi, bang ke crore poisa ta khoros halatum bang ke. Lapu kebi tu. Identity ada puke. Hala ta, hapule selamdet pulote. Lahelo.